toode sisaldab ainult looduslikult esinevaid suhkruid. Aga ma ei ütle lauset lõpuni. Suhkrumaksust ei pääse, seda tahtsime. Ja muuseas, võidutoote bränd on oma olemuselt läbinisti rõõmus. Toote pakendi kõrgus on 12,7 sentimeetrit. Ja joogimahla sisaldus on 96%. Tootesse ei ole lisatud säilitusaineid ega suhkruid ja see on 100% vegan toode. Palju õnne! Maheda maitseline aura, kirsi, banaani, mangos, smuuti jook, odra võrse mahlaga. Ettevõte on olnud ka aktiivse eluviisi propageerija ja peamisteks ettevõtte poolt toetatavateks valdkondadeks on tervis, sport ja kultuur. Täiesti eristuv kõikidest teistest ettevõtetes. 100 grammi toodet sisaldab keskmiselt energiat 351 kilokalorit. Palk 11 grammi, sool on 0,35. Ikka ei tunne ära. Ma ei saa kellegil otsa vaadata. Toode valmib vaid rohelist elektri- ja soojusenergiat kasutades ja on pakendatud jätkusuutlikusse pakendisse. Tegu on monomaterjalidega, mis on valmistatud 50% ulatuses taas kasutatavad materjalist. Võidutoote välismõõdud pakendis on 3x12 sentimeetrit. Ja Eesti pari toiduaine on proosiregalis. Eesti parim toiduaine 2024 on. Tere, Thierry Glaseri.